Кашни кун станок умӗнче вӑй хуракансене, ӑслӑлӑх анине сухалакансене, ача пахчине ҫитӗнтерекенсене тарават вӑрнарсем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Республикӑри ҫамрӑк ӗҫченсене ҫулран-ҫул пӗр картана пухакан спорт уявӗ кӑҫал 13 пӗрлешӗве вырнаҫтарма пултарчӗ. Кулленхи ӗҫре пиҫӗхнӗ ӳт-пӗве туптанӑ сӑна кӑтартса тӗслӗх пама, унтан пӗлменнине ыттисенчен уҫлама май парать ҫак ӑмӑрту. Эпир ӗҫре те туслӑ, хаваслӑ ӗҫлетпӗр, пӗрле яланах. Ҫакӑнта август чӗннипе питӗ савӑнатпӑр. Питӗ килӗшрӗ кунта. Ҫамрӑксемпе пӗрле ҫавӑн пек туслӑ пурӑнма питӗ лайӑх вӑл. Пирӗн чӑваш, чӑвашсемшӗн ҫатӑран лайӑх. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнисен пач тӗрлӗ ӗҫ-хӗл ҫыннисен хӗрӳ тупӑшу пулнине кура мар пӗр эртелти пек пӗр чӗлхе пулчӗ уяв картинче. Кун пекки час пулмасть. Кашнин ҫемье пур, кашнин хӑйӗн ӗҫ пур. Ҫавӑнпа та вӑхӑтран ҫавах пуҫтарӑнатпӑр. Нумайрах кирлӗ пире кун пек вӑйӑсем. Ӗҫ хыҫҫӑн эпир ушкӑнпа пуҫтарӑнса, ачасене пуҫтарса стадиона килсе хатӗрленетпӗр. Спорткомплексра та волейбол вылятпӑр, пӗр-пӗринпе бассейна ҫӳретпӗр. Пирӗн футбол ушкӑн пур, «Химик Август» ятлӑ. Халь вӑл пӗрремӗш вырӑна тухса пырать, нумай ҫӗнтерет. Халь паян анчах вӑл Каменка хулана халь кайнӑ. Унта футбольный матч халь пуҫланмалла уже. Ҫӗнтерессе шанатпӑр. Ӗҫпе канӑва тӗрӗс шайлаштарма пӗлсен пархатар ытларах пулать паллах. Пӗрремӗш вырӑна тухнӑ Вӑрнарти хутӑш им-ҫам кӑларакан завод ӗҫченӗсем хыҫҫӑн туртӑнакансем ҫакна аван чухларӗҫ. Уйрӑмах иккӗмӗш пулнӑ «Промтрактор-Промлит» тата виҫҫӗмӗш вырӑна пайланӑ «Промтракторпа» Шупашкарти агрегат завочӗ.